para mag happy birthday na ta. Gabi na si Junior Bochas. Pag-celebrate siya ng birthday. Kaya siya may pangawas kanunay, Lord. Mga grasya sa Patagal, Lord. Nagbigay mo kami sa mga sa pagbiyahe na mo, Lord. Pagbanan ng kanunay, Lord. Pagkengkeng salamat, Lord. Amen. Father, Son, Holy Spirit, Amen. Happy birthday to you. Sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Oy, magma ka dito, magma. Happy birthday, Tito. Happy birthday, Tito. Advance happy birthday. Happy birthday. Kain, kain. Veggies. Chiches. Eat na. You eat. Hinay ka di paligid. Maghinay lang mo. Mabara. Ito sa naikuan. Oh my God. Takil po kay ko ganina, no? Magwida naman cellphone mang bi. Ewan na ko ipanghawid. My God. Sana all. Kaya gusto mo dyan manaog. Sige. Kung nasa may ikuan. Tayo baba. Wow. Wait, wait for me. Ay. Hinahina. Wait, oy. Oh. Pero hinahinay lang. Oh my God. Steps. Woo! Here we are. Diba malipong ko sa magtao ko sa umpos. Ay, pasaka na mi. Hakahangap na. Ay, hingal. Ay. Bakon sa taan ni. Ay, dito ba? Nabilin. Ay. Hangak ko. Hangak ba di makasaka?
Uwian time.